Афымца лашара ахәԥса зегь реиҳа имаҷны иалазгалахьоу ақыҭақәа иреиуоуп Аҭара, Џьал, Отаԥ, Баслахә. Араҟа ашықәс аҩныҵҟа алашара иахыршәаахьоу 9-10 процент иреиҳаӡам. Аҭагылазаашьа абас еиԥш иахьуадаҩу ақыҭақәа ирҭаауеит араион анапхгара. Дара ауааԥсыра иахьынӡауала иреилдыркаауеит алашара ахәашәара шхымԥадатәиу. Араион аҟны даараӡа аҭагылазаашьа бааԥсуп абри алашара азыҳәан, ҳауааԥсыра ирықәу ашәара азыҳәан, нас иацы инаркны, нас абас иаԥшьаҳгеит ақыҭақәа рахь ҳныҟәоит, иацы Аҭара ақыҭа ҳаҟан, иахьа ара Араду ақыҭа, абас нас еиҳа ирацәаны ауал зқәу ақыҭақәа рҟынтәи ҳалагеит, нас ауаа ҳарацәажәоит, ҳәарада, нас ари ауал зқәу зегьы-зегьы еизакны раагара аҭыԥк аҟны даараӡа иуадаҩуп, аха нас ауаа ираҳҳәоит, ари алашара афымца ахә шшәатәу, ҳәарада, ҳәара аҭахума, иҟоуп иара ауааԥсыра анхацәа алашара зхы иазырхәо рҟынтәигьы ишьҭыҵуа азҵаарақәа, нас ишыжәдыруа еиԥш, иара афымца ахаҭабзиара, нас ашьаҟақәа роума, ацәаҳәақәа роума, даараӡа иагу, иабзоу араион аҟны ахи аҵыхәеи даараӡа ирацәоуп. Иҟоуп убас еиԥш аҭагылазаашьақәа, иара алокациа иалхны ашьаҟақәа ахьарсу ақыҭақәа, нас унеины абри, нас абас еиԥш алашара 220 аҭыԥан 90, 100 рҟынӡа вольт зауа, иашазын 100 процентк абри уқәу ашәара ҳәа иаҳәарагь уадаҩзар ҟалап, аха ус еиԥш иҟоуп аҭагылазаашьа, иҳалшо ахәыҷы ԥсыхәа ахьынӡамоу абри ауал иҳақәу хыҳамҩар, алашара ауаа ираҳҭо зынӡакыс иаанкылан, иҵегь аҭагылазаашьа уадаҩхар ауеит. Ишдыру еиԥш, афымца лашара ҳреспубликаҟны иагу иабзоу рацәоуп. Имаҷым иԥсахтәу афымца ихшарҭақәа, ацәаҳәақәа, ашьаҟақәа, аха урҭ аусурақәа ахарџьгьы маҷымкәа ирҭахуп. Араион ахада ихаҭыԥуаҩ иажәақәа рыла, Амшын Еиқәа афымцамч Очамчыратәи аҟәша иатәу атехника ҷыда маҷымкәа иԥхасҭаханы иҟоуп. Убри азы аусурақәа ирыдрыԥхьалоит егьырҭ араионқәа рҟынтәи атехника. Иҟоуп, ҳара еилаҳкаауеит алшара змам, нас, ақыҭа аҟны ауааԥсыра, нас, аагарҭа ахьыҟам, алшара шрымам, аха иҟоуп убас еиԥш аҩнаҭақәа, ну, уи хԥа-ԥшьба машьына иашны иҭагылазар, афымцагь хар амамзар, шықәсык, ҩышықәса, 10 шықәса алашара ахә ахьрықәу, нас, убрагьы ирылшо, иахьынӡарылшо шықәсык, ҩышықәса убри хырҩарц, нас, ари амаҵ азутәуп, аус зуа ауаа руалафахәы рыҭатәуп. Иахьа ҳраион аан иугозар, аус зларуа амашьынақәа, нас, абри авышкоума, иара ашьаҟақәа зладырсуама, нас, иԥхасҭаханы иҟоу ыҟоуп, егьырҭ араионқәа рҟынтәи ҳрыҳәан иааганы абас еиԥш аусурақәа ҳарҿуп. Абарҭқәа зегь шьақәҳаргыларц азыҳәан уи иаанагаӡом, абри 100 процентк иааҳақәу аԥарагьы араион аҟны еизаҳгаргьы, ҳраион аҟны иҳагу. Абри зегьы-зегьы еиҿаҳкаауеит, еиқәҳаршәоит ҳәа аҳәара уадаҩуп, аха цхыраагӡа духоит уи аганахьала. Аиԥылара иалахәыз аиҳараҩык алашара ахәԥса иааиԥмырҟьаӡакәа изшәо анхацәа роуп. Дара ибзианы еилыркаауеит инырхуа афымца ахә шыхшәаатәу. Убри аан агәынамӡара аадырԥшуеит афымца лашара ахә аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы изымшәо рганахьала. Избанзар, дара аҭакԥхықәра ҳәа акагьы рыдлаӡом. Асвет ахә ианахәҭоу, ишахәҭоу иҳамшәар ада ԥсыхәа ҳамаӡам, избанзар аенергиа маҷуп, ианаамҭоу дасу илшо, амзеи-амзеи рыбжьара дасу илшо абри ҳамшәар ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Ҳҟәыд ыҟоуп, ҳаԥш ыҟоуп, ҳҵәыуартә ҳаҟаӡам, акы ҳҭима, акы ҳааҳгама, асвет ахә ҳамшәар ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Ари аҳәынҭқар изин мацара акәӡам, ҳхазыноуп, ажәлар акы еиԥшымкәа сшәыҳәоуп. Есышықәса шәара ҳаҿуп иҳалшо, альготгьы ҳамоуп, аҷкәын ичымазаҩ дҳамоуп, аха иаҳшәоит усгьы, ишҳахәҭоу ҳдыруеит, алашара ада ԥсыхәа шҳамам ҳдыруеит, иаҳшәоит, ишәатәуп, ииашоуп. Аспециалистцәа изларҳәо ала, ауааԥсыра алашара иахыршәаауа 40 капеик ахә даара имаҷуп, афымца дара рҟынӡа инеирц азы Амшын Еиқәа афымцамч инырхуа акырӡа еиҳауп, аха ус шакәугьы аҭагылазаашьа узыргәырӷьо акәны иҟаӡам. Афымца анхамҩа ашьаҭанкыла аиҭарҿыцра залмыршахаргьы, дасу инихуа алашара иахәҭоу ахы ишәаалар аҭагылазаашьа еиӷьхап ҳәа агәаанагара ыҟоуп. Алиас Корсаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.